Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer Landwirtschaftssimulator 2013 op Plattdüütsch. Un wie ik ja al in't letzten Deel vertellt hebb, wull ik ja de ollen Ballen von de Schoppe wegfohren. Un ik mag ja op 'n Dooding mit dissen ollen Frontlader arbeiden. Un jetzt hebb ik mi wat köfft hier dor in't Vörbifohren, seht ji al. Ik will bloots noch even dit olle Ding hier irgendwo inlagern. Wat Heini mal in siene Mod vörstellt hett un wo he us denn anschließend ok mit versenkt hett. In't Deep. So. So, dat olle Ding hebb ik wegsmeten, de ollen Gabeln. Un jetzt proberen wi mal disse Traverse ut. Also, ik hebb dor ja noch gor nich mit, aver wieso is dat egentlich so düüster? Also, ik meen, ik seh, ach, dat is all noch bedeckt hier. Also, man mutt ja woll immer mit Licht fohren hier. So, wo is dat Schietding? Dor. Von welke Siede mutt ik dor anfohren? Von de anner Siede, glööv ik. De steiht verkehrt rum. Hopentlich is dat ok so. Stopp. Ut. Oh, torügge. Un dat ganze Ding mal runnerlaten. An'n besten noch von de Siede, ne? Na, wenn dat mal wat word. Geiht de dor nich an? Doch, de geiht dor an, ne? Ja, doch. Also, ik weet, dat de an den Deutz geiht. Un ik weet jetzt ok, dat man dor överfohren kann. Aver den Deutz, den heff ik woanners. Woanners stahn. Is de bloots för de Weidemann? Oh ja, de Heini hett ok dissen. As he us in'n Sloot smeten hett, mit den Weidemann dor, ne? Na ja. Gerätetypen, platzierbare Objekte, Tiere, sortiert nach Marken. Weidemann, Weidemann. Ja, mutt mal kieken, ik heff doch all en Schiet in, ne? Also. Ach nee, dat is keen Mod, dat is so. So. Weidemann. Kopen. So, zack. So. Dor is dat Elend. Oh, ik hass dat olle Ding. Deshalb mutt ik dor weer mitfohren. Ach du Schiete. Na ja. So, anfangen. Oh, ik doch, ik kunn de fein an. Ja, dor geiht he an. Oh! Oh! In richtigen Leven harr ik jetzt de Kopp an de Schiev hatt. Na ja, dor bün ik ja jetzt mal gespannt. Dat Elend. Ja, wenn dat man ok geiht. Of dat överhaupt geiht. Villicht nimmt de ja kiene Schoppball. Ui, ui. So. Stopp. Oh, de sünd ja ok veel to hooch, glööv ik. Oh, un dat geiht. Dormit kann man de villicht insegnen, aver. So, wo geiht dat nu? X. Daal. B befestigen. B befestigen. Ik glööv, dat geiht nich. B. Colli hett he ja. B. B. Ballen befestigen. Geiht nich. Wieder ranfohren villicht. Au! Ah, nee. B, Ballen befestigen. Nee, geiht woll nich. Schiete, ey. Dat harr ik mi nu aver anners vörstellt. Aver ik will noch mal utproberen. Villicht kann man de ja nich antellen, wiel de op de Dings staht. Ja, dat warrt ja noch mal even weten. Is denn nich hier so'n Auto in de Neeg? En PKW? Ahnen de dat? Sünst, jedes Mal, wenn ik hier utfohr, ramm ik en PKW. Un wenn man een bruukt, sünd de nich dor. Nee, vörwärts, vörut. Stopp. Hier. Halt! Stahn blieven! Stopp! Halt! Ah, dor. Stopp! Ja, also. Bi de PKWs funktioneert dat. So. So. Stopp. Un B, Ballen lösen. Doch. Komisch, dor geiht dat mit. Herre Jesus, de haut so weer of. Nix passeert is. Oh, eenmal weer dreihen. Aver wieso nimmt de disse Ballen nich? Oder nimmt de de doch? Bietje daal. B. B. Nee, de nimmt kiene Schoppballen. Ah, is dat en Schiet. Worüm will de dat nich? Schiete. Ah, dat argert mi ja nu. Dat is ja en Kack. Dat geiht mi nu ja op den Keks. Na ja, egal. Wat nich geiht, geiht even nich. So, wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes? Mein Gott. Oder, oh Gott, Harm, wat hest du denn maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Laat villicht en Dumen dor oder schrievt en Kommentar. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.